Munkundire nsubire ndabahe mwiriwe mwese canke mwaramutse muri Amerika, Canada, Afrique du Sud, Mozambique, Malawi, France, Belgique, Allemagne, muri ngaha muri Kenya, Uganda, Zambia, muri Tanzania, mu buseruko bw'igihugu, buraruko mu Rwanda, burengero muri Congo, muri ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese mwese ndabahaye kaze. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu c'Uburundi: Agathon Rwasa, umunyapolitike atavuga kumwe n'ubutegetsi, adashigikira na gatoyi ubutegetsi bwa CNDD FDD, arabandanya kwerekana utumaramaza tumaze gukorwa ku ntwaro y'iyi CNDD FDD, intwaro y'umugambwe umwe. Umugambwe wa CNDD FDD igeze mu cicaro ca nyuma, ngo igeze ku mfiro, nk'uko Agathon Rwasa ariko arabishikiriza. Arabona ko Neva Ndayishimiye ngo noneho ibintu yavyunyuye igihugu, na système ya CNDD FDD ikaba ishitse ku mfiro, ngo igeze ku muhero, ngo ubutegetsi bugeze aho bwarengewe n'ibibazo bwagiye burafata minenegwe mu myaka iheze. Ngo kandi Agathon Rwasa yabandanya avyerekana, atanga n'ivyiyumviro, ariko ubutegetsi bwa CNDD FDD bakabifata minenegwe. Ibibazo vyagiye birakura gahoro gahoro, kurya kwa gahere ku rukoba. Ubu ibibazo vyarasatuye kurya kw'igihute, haba muri CNDD FDD, haba mu Barundi canke mu makungu, bose barabona ko igihute kitakiri ico gukira, ahubwo kirindiriye kumeneka, amashira agasohoka, abaganga bagasigarana akazi ko kuvura igisebe c'indembe. Imbere yuko rero muri ibi vyose, imbere yuko tuvuga ku buryo igihute gishobora kumenekamwo, reka tubanze tubibutse uko agahere katutuje hamwe n'ibice vy'umubiri vyasinzikariye muri CNDD FDD. Niyo ubwayo yikwegeye ibibazo vyose bihanze muri kino gihe. Iyo ntwaro yatanguye inzira yo gukora amatora adaciye mu muco, yibaza ngo nibisanzwe, maze Abarundi bose baca batangura kwanka urunuka uyo mugambwe wa CNDD FDD. Iyo ntwaro yaciye irengera muri Abarundi, irarigita ibiziga, igatekera mu magunira, igata mu nzuzi. Ba Barundi nabo barihagazeko, ntibamanika amaboko. Mugabo ngako agahere kaba karatutuje mu magage ya CNDD FDD. Aba CNDD FDD baranse kuvugwa k'agahere katutuje mu magage, ntibigeze bemera ko abakurambere babavugutira umuti w'ikirundi ngo banywe. Eka n'imiti y'ikizungu yo kwa muganga barayanse. Bobo baguma banagana, bakavuga ko ako gahere ari gato, bavuga ko ari abarwayi baciye mu bikomeye, ngo baciye mu bikomeye, bavuga ko ari abagwanyi ngo baciye mu bikomeye, ngo urugamba bagwanye ngo rwari urukomeye, ngo abagumyabanga. Muza murumviriza irya ndirimbo, rurya ruririmbo baririmba muri CNDD-FDD. Ngo agaherere katangana n'intete y'ururo nta bwoba kobatera. Banyakuntunga bagumye bagerageza gutuma intoke zabo mu magage ngo bakaranduze inzara bibata kuw'amazi. Icatumye bibananira rero kukaranduza intoke ni kubera aho kamase ari kure kandi hababaza cane. Uko batumyeyo intoke bagize ububabare bukabije, bahava bahitamwo kuvyihweza, kubiheba, bibwira ko kazokuma kakayonga. Ntikahavuye kuma rero, ubu karasatuye, nico gihute tuvuga, ubu karasatuye, kiratuntuje nyine nkuko bigaragara. N'ibibazo bigiye bitandukanye muri CNDD-FDD. Rero hari utumaramaza bakoze. Akarorero turagatangurira mu gisata c'umutekano. Mu gisata c'umutekano n'agahomerabunwa ibiriko birava, abategetsi ba CNDD-FDD bahaye impigi urwaruka rw'imbonerakure, ku buryo ubu izo nsoresore zisigaye ziri hejuru y'igisirikare n'igipolisi gusumba inzego zisanzwe zijejwe gukingira no kurinda igihugu c'u Burundi. Imbonerakure nizo zirigwa kandi zirarara zirakizura irya nino imihingo itandukanye. Imbonerakure nizo zinyuruza Abarundi bakagenda amazima yongo, bakaburwa irengero. Imbonerakure nizo zikora ivyo zishatse, haba kwica canke gufata abigeme n'abakenyezi ku nguvu, ntizikurikiranwe n'ubutungane, ahubwo bikitwa ko ari ibikorwa vyo gukunda igihugu. Ivyo vyaciye bituma inzego z'igihugu zijejwe umutekano kandi zizwi mw'ibwirizwa shingiro zihura n'akazi kazo, akazi kazo kaheze nyene. Urwego rw'igipolisi n'igisirikare narwo nuko nyene bigeze aho umwansi ashaka. Izo nzego ntizifungurirwa nk'uko vyategerezwa, ntizambikwa nk'uko vyategerezwa, zirungikwa ku rugamba zitahawe ibikoresho bikwiye, zikanarungikwa mu ngwano zitateguwe neza, zihembwa agashahara gato biteye isoni. Ico abategetsi barimye mu gukengereza urwego rw'umutekano baramaze kwimbura. Bamwe birirwa baratoroka bakaja hanze y'igihugu, abasigaye iyo barungitswe ku rugamba babonye rukamvye baca bayabangira ingata, bakiruka, bagatemaguza, bagahunga, bagatungwa nayo bameze, bakayanyaga. Birirwa bariha ibara mu kurasa abanyagihugu ngo banse kubasomya icupa. Birirwa barafata utwana ku nguvu tw'utwigeme. Si bose, kuko haracarimwo abagendera kw'ibanga, ariko murabizi ko umwe ariye imbwa bifatwa ko abo akomokamo bose bariye imbwa, bose bitwa baryambwa. Nico murumva ko ari igihute kitakiri agahere mugabo. Mu gisata c'ubutunzi ibintu vyarunyutse n'akamaramaza, kandi mu bijanye n'ubutunzi hoho n'akajembegete, n'akajegeza. Ibura ry'amafaranga y'agaciro be n'ibitoro rirasinzikaje ubutunzi bw'igihugu. Ubukene n'icikagurika ry'umuyagankuba, umuvuduko udashemeye wa internet vyaje bisongera isibe muri kino gihe ca none. Abakozi ba leta ntibagishoboye gutunganiriza imiryango yabo kuko ibiciro ku masoko vyaraduze ku rugero ruteye ubwoba, mu gihe imishahara yoyo iguma ari yayindi. Ico ubutegetsi bwa CNDD FDD bwarimye bwaramaze kwimbura, kuko ubu bigaragara ko ibiciro bibandanya kuduga ku muvuduko munini, mu gihe amafaranga y'agaciro n'ibitoro navyo bibandanya kubura burundu ngaha mu gihugu c'u Burundi. Abakozi ba leta babandanya guta akazi bakaja gutarataza mu mahanga. Birumvikana ko mu gihe ibintu vyifashe uko, abasigaye ata mwimbu ushimishije bitezweko. Niki murumva ko anaco ari igihute kitakiri agahere. Akamaramaza kandi ni muri politike, igisata ca politike naho ni agahomeramunwa. Amatora yabaye mu mwaka uheze w'2025 nayo yaje ari agahebuza. Umugambwe umwe niwo watsinze, iyindi migambwe yose barayirukana. Ryabaye irya mbere ubutegetsi bwuzura ubwoba gushika naho abatora baherekezwa n'imbonerakure mu tuzu batoreramwo. Akazi k'izo mbonerakure kwaba ari ugutera ubwoba abatora mu kubereka ahari ikimenyetso ca CNDD-FDD ngo habe ariho batumbereza urutoke. Vyabaye akamaramaza kuko n'abasanzwe ari abanywanyi ba CNDD-FDD nabo baraterwa ubwoba mu bandi. Icabitumye nuko umukuru w'igihugu yamenye ko Abarundi batakimushaka, aravye urugero asigaye yaratakarijwe icizere, aho gukura meza yaciye ahitamwo inzira yo kurwanya Abarundi. Ubu ariko arategura amatora y'umwaka w'2000 azova mwaka, amatora azovamwo umukuru w'igihugu azotegeka Abarundi gushika mu mwaka w'2034. Abarundi bobo babona ko Ndayishimiye atavyo ashoboye, bafatiye ku kamaramaza yabakoreye muri iyi manda yiwe ishigaje umwaka umwe. Ndayishimiye we mu kuremesha Abarundi ababwira ko bohagabira bagashima uko bameze kose. Umukuru w'igihugu yereka Abarundi ko umwansi wabo ari Agatorwasa, Pacifique Nininahazwe, Bob Rugurika hamwe n'u Rwanda rwa Paul Kagame. Ivyo nivyo ahoza mu kanwa, abesha Abarundi, abahenda. Ariko Ndayishimiye ntaheza ngo abisigure kandi yerekana isano bifitaniye n'ubukene barimwo. Ndayishimiye ntarasigura ukungene abo yita abansi ari bo boba baramize amafaranga y'agaciro hamwe n'ibitoro bitaza ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ikindi kibazo, ikindi nk'abakozi ba leta badatahura, nukungene adashaka kumva amarira yabo kandi wewe adahengeshanya kwiyongerera amafaranga asumisha ku kirimba iwe muhira. Ndayishimiye yashitse ku kirimba asanga umuhisi Petero Nkurunziza yasumisha 300,000 vy'amarundi ku munsi muri 2020. Ariko uko ibintu vyagiye birazimba, yagiye ariyongerera, ariyongera, ku buryo ubu ageze ahasumisha imiliyoni 3 z'amafaranga y'amarundi ku munsi. Urumva yaragwije incuro zishika 10 kwaho yabisanze. Yamara abajijwe ku kibazo c'ubukene, we aca yerekana ko ikimuraje ishinga ari amatora y'umwaka uza mu mwaka w'2027, mu gihe abizi ko naho amategeko abimurekurira, Abarundi eka no mu mugambwe iwe batamushaka muri CNDD FDD. N'iki naco murabona ko ari igihute. Akandi kamaramaza ni mu gisata c'indero. Mu gisata c'indero naho ibintu vyarunyutse, igihugu ntigifise agahengekerezo na gatonya. Duhereye mu gisata c'indero, tuvuga mu gisata c'indero nyene, ibara ryaraguye. Abategetsi bo nyene ubwabo baratanguje isekeza ryo gutesha agaciro ubumenyi mu mashure. Umukuru w'igihugu n'umukuru w'umugambwe birirwa barasya batazambaye mu gutuka amashure n'ubumenyi. Uko babiteguye niko biriko biragenda, kuko aho bigeze ubumenyi mu mashure bugeze aho bipfuza navyo. Varisito Ndayishimiye yavuze ko umuntu yiga ibishure vyinshi ngo niko aba ikijuju, ngo ibidogiteri bimukikuje arabituka, atuka abadogiteri bafise za doctorat zikomeye bize, ayerekana ko ari ibijuju. Umushikiranganji w'indero we nyene ubwiwe yirirwa ariha akaruru ko ibara ryaguye. Abandi biha akaruru n'abigisha mu za kaminuza, kuko iyo bariko baratanga ubumenyi basanga amashure yisumbuye asigaye aramura abana bafise ubumenyi buri munsi. Ubumenyi rero buri munsi, ivyo bigaca bitera ingorane. Baba CNDD-FDD ntaco bibabwiye, kuko nk'ubu baranateretse mu nama nshingamateka imbonerakure itazi no gusoma izina ryayo. Abatayizi yitwa Shabani Nimubona. Irya mbonerakure ntiyize n'inkandagira bitabo, ivuka i Muyinga. Uyo mushingamateka atohonyoye mw'ishure ubu niwe ajejwe kwereka leta aho hari agahaze mu kugena indero mu mashure yifashe iyo ivuka. Iyo mbonerakure yagizwe umushingamateka iyo ishitse iyo ivuka itangaza ko itegerezwa kwica abantu bose batari muri CNDD FDD, akanigamba ko hari abo yamaze kunigura. Nico ngico icamwa c'imbuto yabibwe n'abategetsi ba CNDD FDD mu gutesha agaciro ubumenyi mu mashure, aho umushingamateka muzima yubahuka akigamba ko yamariye abantu ku macuniro. Iki naco ni ikindi gihute kitakiri agahere. Murumviriza ko ivyo muri CNDD FDD ari akamaramamaza gushika mangaya ubutegetsi bwa CNDD FDD, ubutegetsi bwa Ndayishimiye, igihugu bagitabaguye, bagihamvye, nk'uko amakuru agenda abishikiriza. Tugiye kuba turahagarikiye amakuru yacu ngaha. Niba ukoresha ururimi rw'Icongereza wafyonda subscribe, canke ukaba ukoresha ururimi rw'ikinyamazuru urafyonda s'abonner, hama uracuja ngaho iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi. Tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, turabakunda cane, naho butaha. Imana mugire aho muba kandi mwubahwe. Imana ibandanye kubazigama, irinde Abarundi n'Abarundikazi. Nagahwane.